Yo yo. Amun tuh sebiasa kamu pakai kan waktu kan tangan satu dapat. Ada tuh. Yo. Nah, karena kamu jangan makan kamu jangan makan cua maksudku. Nah, makanya kamu kan dibak di punten hon. Ada aja. Ya depannya, ayo lanjut lanjut. Lanjut. Yo yo lanjut lanjut lanjut. Kau kan kak. Sopan kamu. Yo, oh, bayar sih aja makan. Ate dan sah tidak saya Aduh. Sudah kok. Iyo. Nah kan dan tesnya kan tahunan dan sudah adin. Katanya adik-adik kan jam makan adik buka sumang cakap dia langsung nah. Ya nanti kak iya itu. Nah. Iyo hagan. Iyo sena. Nah, sena sedikit agak mungkin keluar. Nah, benang benang sejak agak gitu. Iyo, kok punya sangun makin ada. Saat ya. Sina suka siap sina. Aja bu, anak mantu, adik adik, adik sudah siap selesai. Iyo, setuju. Nanti pengen kita ini dulu. Iyo, kamu nanti Yo yo yo. Dah. Angkat. Nah. Jadinya agak itu saya pakai anak ini. Aduh, payung aku, payung aku. Nah, sini yang kita kalau dipanggil sampai dia jadi jajan, ya ya. Ya, jadi mami saya tapi dia jadi jadi pangkat Pengelaku muli siap-siap adu cengoton debah muli nyetak kolat nginum yo untuk pengelaku magang. Oi pelaku, aja. Oi bapak-bapak. Tunjuk ke dah gemejong lipa. Pelaku. Sudah sampai satu Ngelaku meranai nulung muli nyetang atau kanian jalom. Ramah mulai acara. Nunggu setaran radu marah menjalaju. Segala pelaku pengacara diperdagang saling tepuk. Arah kuda. Kuda. Ringgis na kanggal kodang nongko. Wah, rasa rajuk tak adu mobil kau dah. Terus. Kalau caranya tadi kita. Ya, sudah lapangan muda nih. Ya masyarakat tupat ya putra muda Pak akan Kasi kote. Terus kami kami salah salah. Kote telur desa. Di mana jemaah saya pada dua. Kaya kaya kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabik pun. Tabik-tabik jemaah ketompo, para penyimbang-penyimbang, penyimbang marga. Saya kawat hadir, saya kaduga Sasat Agung, wat munih penyimbang marga, nyonya dari penyimbang marga, ja almarhum Raja Puting Burung Kumbang, kawat menjo di hadapan ketompo, wat munih tahu-tahu ada mungkin jak tanyo Raja Giham, mungkin jak jak gedung. Ya, jemaah ketompo bahwasanya kamakna mula sikam jelas kepai. Damun kita empok begawi ngaku mulih sebagaimana mestina tentu kita empok acara pemahanian ninggam. Akan tetapi sija adalah kebarongan jama sunatan. Jadi dang iwoh makdok pemahanian ninggam kan tu kurang jelas. Mija dan kerua adu hati ke hati jak lebu kelama jak pemahanian adu langsung disampaikan mija jama kerua. Berarti adu selesai. Kemudian saya begawi sija mancor zaman segala bapak rek jama anak. Api mula terpampang di hadapan kutu empok pepadun na cuman sai. Dang haga salah persepsi berhubung ia jarua saya turun hayak pepadun mungkin perasa ku tompok ya rua pepadun layon satu pepadun perlu diketahui ku tompok bapak na segal na ade mas putra Cina adalah ya kak mahkan kak mangka anak. Akan tetapi anak-anak saya Tuhan agah ngelegakan hati tian sangat muare di pesua cakap kepadun kena mun barong jama bapakna. Jadi amun rena kidah segala syarat-syarat pakai rua penumbukan dan lain sebagainya. Kemudian perlu diketahui ketompok sija layon tiuh asli kaangan tiuh tuha layon wat tengah 2 kilo jakja. Jadi amun nyuk nakidah kita ompok layon begawi pesua cakap padun di sesat kat tiuh kaangan. Akan tetapi sesuai jema keputusan kita ompok waktu sidang adat di Mesir bahawa apabila ia mak begawi di sesat ya nyambung sesat 240 adu kelaksana sikam waktu sidang adat hari Jumat selesai solat Jumat. Sinak terang lima kelompok. Kemudian tentuna sang abok lagi berhubung makduk pemandian ninggam kita rompok ke haga melaksanakan acara setumbukan. Jadi sina sekitaran lima kelompok kira-kira kurang jelas layan aku tompok mak pandai cuman kira-kira mak kurang maksudnya kurang jelas karena apa yang ratong silah kon ngulih-ulih jama sikam. Sina artinya saya cok sampai sikam sikam gantasa kak haga niktik canang. Layon wat ugi-ugi nepun sekenua niktik canang dirani kebian seja. Sekenua nerangkon bahawa begawi adat Lampung pepadun. Pesua cakap pepadun mancok zaman jak pangeran perwira muda. Jama Mas Ratu kak haga kita untuk mulai pertama adalah numbuk sua. Oleh karena sina jama pengelaku nyiapkon pok haga setumbukan nanti laju nurun kon pilangan hagut hayak pepadun tetapi untuk sua sija makung cakap pepadun ampai ngahayak pepadun. Kemudian nanti perlu diketahui amon pesuana sikap ambarong ko gawah tan uam nyana mak api-api karena lain kong cakap pepadun. Akan tetapi nanti setelah tan radu pesua waktu cakap pepadun nanti tian pesimbang amai kesana dan wa pepadun sina. Jadi radu bapak nepai ada mas putra atau tuan perwira muda ampai mas ratu sina tangannya bertompok. Akan tetapi minta aja edobi kita ada pok laksanakan cakap agung muli manai dan cakap agung pabatin setiap minyak tum penumbukan wa pas sekali aduh nasina dah tina jama penglaku ganta sija kam nyiapkon pok haga setumbukan tolong kerjasama na jama penglaku kam nyiapkon pok haga setumbukan terutama kam haga saya numbuk sua jama-jama dang ya tinggal wa biji telu biji tetapi seperluna. Tolong bendara yuk si pacarana karena damon ram ambarong kon kesan nanyuk pacaratan cakap pepadun. Ya napa kan ya, ya kan pepadun nesai. Nah jadi batin nare tanda dibukana begawi pesua cakap pepadun mancor zaman ya ten ompok ruah jong dimulai makku ngedok duit na. Pengelakupan angkat stop. Terima kasih. Dah. Kilo injak. Nanti, maaf habis nanti. Saka-saka pasal. Sikam kilo an injak saka-saka jaklom tiuh kangan marga berhuga lima kebuayan dan jak luah sumbai berarti segala-gala sehadir tapi saya kak adu pesua. Minjak saka-saka uat api makwan. Terima kasih harus jelas. Sikam kilo luat pengganti saka-saka berarti mak kosong yo. Pengganti saka-saka kak dibayar ganta sijah sijah letok kali ruah sawe. Yo jelas yo. Saya jino nare sijah menggantikan saka-saka kak dibayar. Tabuh. Angkat. Mak keliru cutik ya jino wadu bingi mak silop. Atau orang terbayar apa? Mak api-api. Lanjut. Tabuh sekali lagi. Angkat. Stop. Okey, mundur. Nanti setelah pepadun saya nguek pampang menyambut na yo. Cuman ya jawat nyok pacak tingatur nah. Ya damun yang hadap di santahari huda doa saya dah asa. Yang hadap dah akhir dah pelangan. Makna ada muda nanggok am jaya nanggok yo. Yo yo nanggok nanggok yo nanggok. Yo baras nyok aja okey. Pampang penyambut sini turun ke mana ayo. Amon ke adu siap cawa ke? Yo ado yang ada yang ada asal tendang dah. Ado. Sikam kilu inyak pepadun atau pampang penyambuk jempana pepadun sai ka adu pesua. Jak tiuh ke angan luah tiuh marga buga lima kata sampai pepadun sebadan nak adu pesua atau mewakili kakak nak adu pesua. Amon hulu dan pekung ganta nanti hulu nak. Aku bagai senang santai tapi pasti yo. Eh? Sa pepadun sa. Pepadun salah. Ayo. Ha, pampang penyambuk jempan pepadun. Tengah kau. Di tengah, tengah. Atur kote, di tengah, laku. Tengah. Dua, dua. 16,000. 23 jelma. Catat sekretaris bendahara bayar. 8 kali 2. 16,000, 16,000. Tapi siapa semakung mansa tolong ngejong ke tangan. Siapa apa? Sa niko makung mansa. Sa sa. Niko makung. Niko aduh. Angkat. Stop. Sekali lagi angkat. Stop. Sekali lagi amai cong aja lama agak ngap eh. Selesai. Amah harga jabat tangan silahkan. Mak Wad yang biar kok covid. Kat lebon covid. Cutik. Geluk amnya tepi. Mundur, mundur, mundur. Jempana pepadun saya kak adu pesua. Sekali lagi jempana pepadun saya kak adu pesua. Kemudian semakung kita peminjak damun hulu mak jadi ngangkat ke bore. Damun bore dah cok ngangkat ke hulu tetapi dua kali minjak. Jempana pepadun ya mah. Jempana padun atau jempana padun haguk penyimang marga. Laju sekali lagi sekam kilo injak. Jempana pepadun termasuk beliau yang ratu. Amon kebang hulu nak minyak, kebang penyambuk dah minyak lagi yo. Sa 24 kali. Nah, yo 24 kali lagi. 24 saya di lemah. 1. Duit nah 24 12 ke 2. Ya. 1. Tambah saya lagi. Tambah saya lagi. Aduh. Selesai dua. Angkat. Mone kena cuti mata. Stop. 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 Kasihan dia mati ah. Kah Ada lama lain. Apalagi sekcam baik buka harus mengucap selamat. Ali anak anak sekolah. Biji boleh pak. Ini kepala kampung. Allahu Akbar. Jadi dia akan suara sikap. Nunggu dah apa? Nunggu yo, nunggu dah kok. Laju. Oh. Yo. Katakanlah. Kita ada suara ya. Punya, macam aku. Kemudian kita ambil jemaah. 48 kali 6. Bayar yo. Aku ke duit ni. Kekli bang angin. Jadi peto, tidak ada pasang. Ada bayar yo. Aduh. 3 kilo canang gua yo. Sabar. Angkat. Stop. Sekali lagi, tabuh. Stop. Sekali lagi. Angkat. Stop. Kawat gelang dah. Tekan luat. Berhubung adung okop, jadi kemahapan muka tompok dan salah persepsi. Sikap harga nitik canang ngejuk adok sua. Jadi saya sua saja mak, nanti mak pakai, tapi harus dia adok ke sua pai. Nitik canang. Layon wat ugi-ugi pun sekenua nitik canang di hadapan ketua dah ni kebian sija. Sehubungan Ade Mas Putra sarjana hukum. Galna Tuan Perwira Muda keadu melaksanakan sua. Tata tertib adat adu dipakai. Kemudian berikutnya Muhammad Alpin Palawa Kak Radu Munih Pesua maka tian rompok haga tijui adok pesua. Jadi saya ada Mas Putra Sarjana Hukum Senajino tijui adok Pangeran Perwira Muda sina adok sua. Kemudian pedalamanna saya agralna Yusnani Sarjana Hukum adok pesuana adalah Pangeran Dundungan Muda sina adok pesuana. Kemudian untuk Muhammad Alpin Palawa di adok suana Pangeran Mas Ratu. Kemudian pedalaman kemahapan pun ya ja makku ngedok. Cuman kak tuji adok pedalamanna Pangeran Ibuan hion pun niki tompok sina adok suana.